Dahulu kala, di sebuah lembah terpencil, berdirilah sebuah kampung yang sangat makmur. Sawah terbentang luas, sungai penuh ikan, dan hutan sekitar menyediakan kayu serta hasil bumi melimpah. Masyarakat hidup rukun, saling tolong-menolong, dan hampir tidak pernah mengalami bencana. Namun, ada satu hal yang membuat kampung itu berbeda. Sejak generasi pertama, para leluhur membuat janji suci. Janji itu sederhana, mereka harus menjaga hutan keramat di pinggir desa. Tidak boleh menebangnya. Dan setiap tahun harus mengadakan upacara syukur sebagai tanda terima kasih. Selama janji itu ditepati, kampung selalu aman. Tapi seiring berjalannya waktu, generasi muda mulai meremehkan tradisi. Mereka menganggap upacara hanyalah buang waktu. Bahkan ada yang berani menebang pohon di hutan keramat demi membuka lahan baru. Awalnya, tidak ada yang terjadi, tapi perlahan-lahan, tanda-tanda aneh muncul. Kabut tebal turun setiap malam dan tidak pernah benar-benar hilang. Suara-suara aneh terdengar di sekitar desa. Seperti tangisan bercampur bisikan. Para tetua memperingatkan. Ini pertanda kita melanggar janji leluhur. Jika tidak segera bertobat, kampung ini akan binasa. Sayangnya, peringatan itu tidak dihiraukan. Malam berikutnya, kabut menjadi semakin pekat. Orang-orang tidak bisa melihat satu langkah pun di depan. Tiba-tiba terdengar suara gemuruh seperti ribuan langkah kaki. Namun tak terlihat siapapun. Keesokan harinya, kampung itu sudah tidak ada lagi. Sawah, rumah, bahkan jalan setapak lenyap. Hanya menyisakan hutan yang sunyi. Orang-orang dari luar yang mencoba mencari lokasi kampung itu hanya menemukan tanah kosong yang tertutup kabut. Sejak itu, tempat itu disebut kampung hilang. Orang percaya, penduduknya ditelan bumi sebagai hukuman karena melanggar janji kepada leluhur. Hingga kini, ada yang mengatakan, kabut aneh masih muncul di lembah itu. Dan suara-suara bisikan kadang terdengar bagi yang berani lewat. Pesan dari dongeng ini, janji adalah amanah. Jika dilanggar, akibatnya bisa mendatangkan murka alam maupun kutukan leluhur.